أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. إلى آخر الآية. Aziya Allah subhanahu wa taalar Kurane Korimor bútotti amparar Suratul Inshiqaq ibar torjumar aziya cíkiyum, lafzi maana, tafsir de, tafsilor uzu no zaiyum inshallah, sirif ei Kuranor alfazor maana gán ekkán gorí aziya Allah pak subhanahu wa taala ki hoiyé de yiánore cíkiyum. Foila cúrur mazé Allah subhanahu wa taala yíanottú kiyamotor kissú alamot boyan goijjé. إذا السماء انشقت, jab asman phat padega, zettót mazé Allah subhanahu wa taala ye Allar hókume asmanore báñgi felibo bolla hókum dibo, asman dase báñgiyore fori zaibo, fáçiyore fori zaibo. وأذنت لربها وحقت, aur wo apne Parwardigar ka hukm sunkar maan lega aur us par lazim hai yahi kare. Bóle Allah subhanahu wa taalar zettót mazé hókum faibo asmane, ó asman tui báñgiyore fori zagói, en zettót hoibo, tóile asman dase báñgiyore fori zaibo goi. Asmanottí Allar hotáre manano zoruri, hé hísafe Allah zeén hoibo en asmane goribo ódode. وإذا الأرض مدت, aur jab zamin ko khench diya jayega, toi Allah subhanahu wa taala ye zominore thaniyore lamba gori felaibo. Muddat hode lamba goron, mani thaniyore dase kheñciyore, gura zominore dase, ehón zettót dikir, yattí bari dase, bout guna dase Allah taala ye dase, zomin yiánor saizore dase boro gori felaibo. وألقت ما فيها وتخلت, aur uske andar jo kuch hai wo usse bahar phenk degi aur khali ho jayegi. Zomin yiánor bútore za kessú loi laikké, Hozorote Adom ala nobi alaihissalatu wassalam lóti loiyóre, e foijjonto eilóti kiyamot fán, yar Adom alaihissalamor age lóti za zomine kessú hozab gorí aijjé, zomine za loi laikké, ín beggún dase ki gorí felaibo? Baáre neelai di felaibo, háli gorí felaibo, sáf gorí. وأذنت لربها وحقت, aur wo apne Parwardigar ka hukm sunkar maan legi aur us par lazim hai ke yahi kare, us waqt insan ko apna anjam malum ho jayega. Tóile Allah subhanahu wa taala formadde, nizor Robbul Alamine zettót mazé hókum goribo, hókum yiánore fúniyore, ei ódode Allah zeén hoiye en zomin yián dase ki ói zaibo, lamba ói zaibo, endilla Allar hókumor ódode mani zaibo, ódode borabor Allar hókum mozin ói zaibo goi. Ettót mazé insanottí dase tamam muamela zedún asé, beggún ki ói zaibo, malum ói zaibo goi. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. Ai insaan, tu apne Parwardigar ke paas pahunchne tak musalsal kaisi mehnat mein laga rahega, yahan tak ke usse ja milega. Manúic ókkol duniyat aiyóre tara tara hás kabar ókkolor mazé mocgul táibo, ebadot guzar goré, ebadotot táibo, mane, oi duniyar mocgul wala ókkol duniyar mocgulot táibo, e hálotor mazé Allar hañsé zaiyóre mila goribo. Ene obosta endilla beggúnor, zitara dinor uore mehénnot gorér, dinor ham goitté goitté duniyattú giyói Allar hañsé dinor hamor obostar mazé mili zaibo. Ar kiyó duniya hamaite hamaite duniyar hamanir obostar mazé duniyattú zaibo goi, e hálotor mazé Allar loiyóre mili zaibo goi. Allah subhanahu wa taala yián hoódde, يا أيها الإنسان, ó manúic ókkol, إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. Hoódde tuáñra ekkán ekkán, tuáñra tui dase honó ekkán mehénnot goitté goitté, ze mehénnot gorór, mehénnot yiánor gorór obostar mazé Robbul Alaminor dorbarot zaiyóre tottú mila goribo. Allah taala ibare moot diyóre dase Allar hañsé loi zaibo yián hoódde riya. Te tafsiror mazé asé endilla likké, ei, zitara bála ham gorér, bála hamor obostar mazé Allar loi mili zaibo goi. Zetara duniyar dase, ei, hamanir mazé, duniyar háhicator mazé foriyóre, duniyar háyator mazé, ei, e obostat táibo, e obostar mazé Allar loiyóre zai mili zaibo goi. فأما من أوتي كتابه بيمينه, phir jis shakhs ko uska amalnama uske dayen hath mein diya jayega. Yar bade Allah Rabbul Alamine formadde, hoódde ze manúicor namaye amalore hoódde den átor mazé dibo, mane, te manúic íba, فسوف يحاسب حسابا يسيرا, usse to asan hisab liya jayega. Ze manúiccúar namai amol den átor mazé faibo, manúic íba dase ankorib íbar hísab kitab za óibo, éçe dase asanor sáñte hísab kitab óibo. Kiyólla zibá namai amaloré den átot faibo íba jonnoti. Etolla bóliyóre híbar hísab kitab ó asanor sáñte óibo, eto muckil noóibo. Íbar hísab or mazé dase ei Allah taalar hókum loiyóre beci asanor sáñte hísab goríbo bóle. Hisaban yasira hoóde asan, bilkul asanor sáñte hísab loibo, joldi gorí íbare tong nogoríbo, joldi gorí jonnotor bebosta gorí dibo. وينقلب إلى أهله مسرورا. Aur wo apne ghar walon ke paas khushi manata hua wapas aega. Kiyólla íba, zibáye den átor mazé namai amol faibo, íbar hísab kitab zettót asan óibo, tóile híba nizor gór wala ókkolor torof, nizor dase imandar báiyaindor torof zettót wapes óiyore aibo, hóde háñci kúci loiyóre aibo. Íba dase beca beci kúci óibo. Duniyar mazé dase lothori uçíle, mane héndilla dase ei nizor waham guman sára honó ekkán jinis fai zaile keén kúci lage no né? Tóile kiyamotor din ze honó uggúa maincé nizor namai amalor dase tiket ziyán asé, yían zettót den átot faibo, yátti bari ar kúcir hóde hód sára kúci laibo. Hén kúcir obostár mazé nizor dase ahali woyal ókkolor torof aibar cómot beca beci kúcir sáñte aibo. Te íba ek kisim. Ar ek kisim zibá den átor mazé namai amol faibo, ítarar hotá hoórar lage. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره. Lekin wo shakhs jisko uska amalnama uski pusht ke piche se diya jayega. Hóde ar uggúa manúic, ze manúiccúar namai amaloré dase baá átor mazé dibo. Den átor hotá onoráre ehón hoói di, baá átor mazé ze honó uggúa maincé namai amaloré faibo, íbar dase hát aró fissá óibo, fissá bandá óibo, mumikká aní nofaribó en halot. Mane وراء ظهره hóde hát dase fissá óibo, namai amaló fisótti táibo. Baade faibo de yó baá átor mazé. Te hítarar obosta hoói de hár. فسوف يدعو ثبورا. Wo mout ko pukarega. Allahu Akbar. Manúic íne dase moutoré dhakibó bóle. Hái afsós, mori zaitam bóli hoto bála óito. Morar obostár mazé óile to bóut thík accíl, zinda óiyore wapes. Ehón to muúntu ainné de jahannam, yíanot to zola foribó de dahá zar. Hén mehsús goríyore moutoré magibó bóle, moutoré. فسوف يدعو ثبورا. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Keén hotá dile lage, hóde moutoré dhakibó manúic íne, zitara baá átor mazé namai amal faibo. ويصلى سعيرا. Ar bhadkti hui aag mein dakhil hoga. Zolodde oinor mazé dase tarattí zaiyóre gola goríbo, yáni jahannamot dakhil ówa foribó. Etolla bóliyore ítara moutoré magibó. إنه كان في أهله مسرورا. Pehle wo apne ghar walon ke darmiyan bahut khush rehta tha. Ítara gór duniyar mazé accíl de yala, nizor gór wala ókkol loi, nizor bou fuain loi, nizor egana gucthí loi bóut kúcir mazé accíl, bóut aicir mazé accíl. Ítarar lot kiyé nofaitó, en obostát accíl. Zettót ítara duniyat accíl, tóile beca beci kúcir halotor mazé accíl de manúic ókkol. Akératot foóñiccé goi, Allalla honó amol gorí no za, mane Allar dase naformani ókkol gorí de duniyat táiyore, tóile ehón tarár amolnama faiyé de yó baá átot, át aró fisótti, tóile ót fai giyé goi, tarattí ankorib jahannam za foribó, etolla tará moutoré dhakibó. Aliyazubillah, Allah fana dók. Ítara duniyat táite beca beci kúci accíl de manúic ókkol, ehón kiyamotor moidanor mazé tarár ferecanir honó thíkana no táibo, en hotá hoódde. إنه ظن أن لن يحور. اس نے یہ سمجھ رکھا تھا کہ وہ کبھی پلٹ کر اللہ کے سامنے نہیں جائے گا۔ Ítara manúic íne endilla báfi raikkél de, honó ottót dase wapes firiyóre Allar hañsé za foribó, e hotáre tará biccác no goré. Tará moronor baade zinda ówa foribó, óine miçiye háiyore kessú no rakíbo, añçí tañçí foijjonto miçiye fódar banai felaibó. E obostár mazé añáráre keéngorí Allah dubara zinda goríbo hoódde, ibá ói no fare, en hoiyóre tará ki no goré, biccác no goré. Etolla te Allah Rabbul Alamine yó yián hoi diyé, hoódde, اس نے یہ سمجھ رکھا تھا کہ وہ کبھی پلٹ کر اللہ کے سامنے نہیں جائے گا۔ Ítara yián buzí felail de, tará duniyat táite dase Allar hañsé honódin firiyóre abar za foribó, Allar hañsé añárar zindigi yiánor hísab kitab diya foribó, yiánoré tará dase ki no goré, no báfe. Mane, بلى إن ربه كان به بصيرا۔ بھلا کیوں نہیں، اس کا پروردگار اس سے یقینی طور پر دیکھ رہا تھا۔ Mane, Allah subhanahu wa taala hoódde ki, Allah Rabbul Alamine taráre sai táikke de duniyar mazé aiyóre tará ki ki gorér, hon obostá loiyóre Allaré maner no maner, Allar cánor mazé ki gustahi ókkol, ki beyadobi ókkol gorér, Allar ki naformani ókkol gorér, Allah subhanahu wa taala dase sai táikke bekkún tarár halotoré. Tará yián no zane hoódde. Mane, بلى إن ربه كان به بصيرا۔ Basira hoódde dekón. Allah subhanahu wa taala ye tarár tamam kulle halotoré sai táikke. Lekin Allar rosiyóre eri di raikké, kessú no goré, naformani goillé Allah hábaiye. Mane, te Allar loiyóre dase Beyadobi goillé Allah hábaiye, bekkún gorí di giyé, lekin de asé Allar ze wokto mukarrar asé, íballa Allah de asé tarare cómot di raikké, kiyamotor din aiyé fán foijjonto riya. فلا أقسم بالشفق. اب میں قسم کھاتا ہوں شفق کی۔ Allah subhanahu wa taala ye cófokor kosom hár, cófok hoóde bel gólibo cómot mazé mogoribor ottór mazé zibá sanor uore eggúa lali mikká lal eggúa de asé for mare, íbare cófokun buli hoó Arobir mazé. Allah taala ye wokto híbar kosom háiyore hoóde. فلا أقسم بالشفق. Mane, اب میں قسم کھاتا ہوں شفق کی۔ Allah subhanahu wa taala ye sóm goríyore hoóde. Allah Rabbul Alamine moholukor nam dóriyore kosom háibo. Kiyólla moholuk Allattú bari, ei, nisor dorija de tolla. Allah de asé sób kucor de asé uoror dorijar, bulan paya dorijar de tolla. Allah ye de asé ciz ókkolor nam dóri kosom há. Musolman imandar ókkol zitara asé, ítara kosom háile Allah ek zator nam loiyore kosom hái fare de, duniyar ar hono jinis loiyore kosom hái no fare. Yián de asé córiyotor mana, Kuran hádisor mana. Bout kiyó de asé añár fuar matá dóri hoiddé, añí bát háidde bát dóri hoiddé, añí e miçit gura añçiyore hoiddé, e de asé mosjid góli hoiddé, ín hono kosom no, ínor zoriya de asé tuáñre muáheza dibo. Kiyólla tuñí ín de asé bei Allar de asé ei sáñte círik goijjó fánor. Kiyólla Allah zendilla boro, Allah loiyore milaiyore hoóde tolla, ín de asé Allah dilla buzóde tolla. Allah taala ye mana goijjé, moholukor kosom hái tuáñra no fariba. Moholukor kosom añí Allah zate faijjum de, tuáñra moholukor nam dóri kosom dóri no fariba. Etolla fua yó tuáñr moholuk, mane fua yó moholuk Allar, mosjid ó Allar moholuk, mane zomin ó Allar moholuk, tóile fuar nam dóri, bát dóri, bade en gorí, on gorí zin kosom hái, ínottú ehteraz goríba, basi tákiba. Toi yá yó Allah subhanahu wa taala ki hoódde, Allah ye moholukor kosom hái hoódde, فلا أقسم بالشفق, añí ehón kosom háiyore hoiddé, oi kiyór, cófokor, cófok hoóde, u bel gólibo cómot mazé, mogoribor mazé bel gólibo cómot asmanor mazé kada ze kada lal de asé dahá za, no dekíle yó gom gorí kéyal gorí saiyó, bel gólibo cómot mazé ekkána gorí lal táke, beci deri no táke yián. Te lal yián góli zaile mottor mogoribor wokto furai zagói en hoó, fekar kitabor mazé asé. Te yiánor, thaim yiánor kosom háiyore Allah hoódde ki hoódde, والليل وما وسق. اور رات کی اور ان تمام چیزوں کی جنہیں وہ سمیٹ لے۔ Allah subhanahu wa taala ye aró de asé baraiyore kosom hár kiyór, raitor kosom. Ei raitor de asé kosom hái hoór, وما وسق, wasaq hoóde gerilon. Ei rait ói zaile mottor, rait íbar andáror mazé zeto jinis góli zargói hín bekkúnor kosom háiyore hoódde Allah taala ye. اور رات کی اور ان تمام چیزوں کی جنہیں وہ سمیٹ لے۔ Hoóde raitotte ar raitor fordar bútore zedún góli zagói, ín tamam jinis ín bekkúnor kosom háiyore Allah de asé hoódde. والقمر إذا اتسق, aró sanor kosom háiyore hoór, اور چاند کی جب وہ بھر کو پورا ہو جائے۔ Hoóde ar sanor kosom, ze san de asé, asté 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 asté, gura bóriyore de asé furai zagói. Yáni san foila ekkána gorí 1 tarík óile fatol, 2 tarík óile ekkíni gorí, yáttu ibár ekkána gorí dañço, yáttu 3 tarík óile endilla asté asté san yián de asé gura, ei, bóri zagói de no niya. Tóile san yiánor kosom háiyore Allah hoódde. لتركبن طبقا عن طبق، کہ تم سب ایک منزل سے دوسرے منزل کی طرف چڑھتے جاؤ گے۔ Mane Allah subhanahu wa taala hoódde ki, ó manúic ókkol, manúic duniyat aiyóre ek monzilottú arek monzilor mazé farai faraiyóre zat asé. Foila cúrur mazé ekbare nonni se de asé, uggúa gura leda fua mar feçottú óiyo, óiyore asté asté dud tud háiyore ekkána ekkána de asé titi titi noróinna mikká óiyo. Yíottú abar tuñí asté asté de asé, ei, zowanor ikká foóñsor gái, aijja 2 bosór, 3 bosór, 4 bosór, 5 bosór, tóile uggúa gura fuar lebel foóñsor gái, yá 6 bosór, 7 bosórottú 18 bosór fuan foóñsor gái, zowanot góillo gái, zowanottú asté asté de asé, ful zowanot foóñsor gái, 30 40or bútore, 30 40 barai baade zeto abar boc aá cúru óiye, yá de asé asté asté tuáñr burape, tuáñr bura halor zindigi wapes aiyér, 40 barai, mane 50 barai, asté asté ehón gaa ziyán zowan accíl, doro accíl, añçi tañçi mozbut accíl, asté asté de asé tuñí noromor ikká zorgói, bura halot. Tóile ibáre monzil hoiye Allah taala ye. Etolla طبقا عن طبق hoóde ek monzilottú arek monzil tuáñra farai faraiyóre aiccó, naki no? Manúic ókkolor e halot no ze Allah taala ye hotá hoódde. فما لهم لا يؤمنون، پھر ان لوگوں کو کیا ہو گیا ہے کہ وہ ایمان نہیں لاتے؟ Dehónne, Allah taala ye hoódde, endilla gura halottú zowan, zowanottú bura, burattú hoborstanot. Tóile e halotor mazé tuáñrare endilla falaiyóre dhoóñr gorí aníyore, tóile tuáñra tarfore yó añí malikore, añí Robbul Alaminore tuáñra no sinor niki? Tuáñra añár uore iman kiyólla no anor, ki mamala? Allah fusár gorédde. Allahu Akbar. فما لهم لا يؤمنون. Mane, tuáñrattú ki óiye bo? Mane, ítarattú hoóde ki óiye? Ítara iman kiyólla no aner? Dehónne. Ene de uggúa manúicore tuñí hazinna binna hána hábaiyóre, thiañ foicá horca diyóre solailé, atikka zodi ekkán tuáñr hotá hókum goijjó ibáre, yían zodi no mane, no goré hoilé, Keéne uçó aññí toré engorí añz neminna ze fósa dir, baade hána hábar. Ekkíni sára ekkán hotá aráilam, yían uddá ekkán nofúnile yían nohó. Allah subhanahu wa taala beaini híyan dila hoódde. Tuáñráre asté asté dase maar feçor zindigi. Ene maar feçor zindigi tí dase abbar duniyar zindigi. Duniyar zindigi tí abbar bura fe, endila dase ei jowani tí abbar dase bura hal. Ek ek monzil ókkol far gorí aní di dino na aññí Allaye. Toó tuáñra kiyólla iman no ano yían hoi fusár gorédde. Allahu Akbar. وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون. اور جب ان کے سامنے قرآن پڑھا جاتا ہے تو وہ سجدہ نہیں کرتے۔ Allah subhanahu wa taala ibá boro kimoti hotá hoór. Hoódde zettót mazé tarár muúntu hoódde aññí Robbul Alaminor Kalamullah Córifor telawot gorá za, hoódde hítara hoódde sójida nogoré. Yáni Allaré nomane. Zetará Allaré nomane, ítara Allar hañsé zúkan niya, Allar hañsé matá zúkan niya, nozúkadde none. Hétolla hoódde, toi tarár uore zettót Kuráne Korimor tilawot gorá za, Kuráne Córiforé forá za, hoódde لا يسجدون, ítara sójida nogoré. Allahu Akbar. Ibá ayate sójida, toi acá gorír añár uore yó sójida wajib óiye, aññí fúinni de tolla. Toi añár dhákotti zetará fúnibo, tará ettí wajib óibo. Toi bekkúne sójida goríbolla Allah toufik douk. بل الذين كفروا يكذبون. بلکہ یہ کافر لوگ حق کو جھٹلاتے ہیں۔ Tóile ítara sójida to nogoré de nogoré, aró dase hókkanoré dase tará misá thórai féla. Yían misá, yían dase añsá no, ín añáráre búla bakka maredde, añárar badda dinna dórmo añárálla thík asé, añáráre dase ei nobi Muhámmode dase óide noóide hotá ókkol hoiyóre, añárar fuzi aindór óite, añárar óite ín dase ei mani báradde en hoiyóre ítara Allar naformani goré. Hétolla بل الذين كفروا يكذبون, bolke hítara manúic íne ki goré? Kufuri goré, ar Allar naformani goré, Allar hókore dase zuthalai féla, nomane Allar dase ei jonnot jahannam Allah borhók, mane, jonnot borhók, jahannam borhók, kiyamotor din borhók, hoboror zindigi borhók, ínore nomane, ínore misá hoi féla. والله أعلم بما يوعون. اور جو کچھ یہ جمع کر رہے ہیں، اللہ کو خوب معلوم ہے۔ Hítara za kessú dase zoma gorér, za kessú tará dase ei aste aste kufuriyotor mazé zeto dase tará bari zargói, kufuriyotor ham ókkol zeto zoma gorér, ín bekkún sob kessú Allah Rabbul Alamine bec zane gin. Ín Allah zanonottí hono háli nai, Allah Subhanahu wa Taala sob ín bekkúnor mutallek beheterin dase Allattí malumat asé. Ítarar tamam amalor mutallek eriya. فبشرهم بعذاب أليم۔ اب تم انہیں ایک دردناک عذاب کی خوشخبری سنا دو۔ Dile ítarare añí Porwardegaror dase sokto azafor dase khuckhobori foóñsai do. Ínolla añár hañsé ar honó rahám nai, ziín añár naformani goríbo, añár hókum mozin nosolibo, añáre nomanibó, ya Rosulallah, tuáñre nomanibó, tuáñr Kuranore nomanibó, fórictare nomanibó, jonnot jahannamore biccác nogoríbo, kiyamotor dinore biccác nogoríbo, hoboror zindigire biccác nogoríbo, mane ruze jazare biccác nogoríbo, ín añár bonda no, ín añár naforman ókkol, Allah nize hoódde. فبشرهم بعذاب أليم۔ Ítarare azabe alimor dase hóbor do tuñí. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون۔ Kintu Allah taalaye azabe alim, Allar naforman kafer ókkol, beiman ókkol, ziín Allare nomane zuthalai féla, tarár hotá hoiye, kintu abbar manúic uínore nelai félar ziín iman aníbo. Hoódde, البتہ جو لوگ ایمان لے آئے ہیں اور انہوں نے نیک عمل کیے ہیں، ان کو ایسا ثواب ملے گا جو کچھ ختم نہیں ہوگا۔ Allahu Akbar. Ki hoódde? Hoódde híyar bútore ze manúic, mogor hoódde ói manúic, ziíne añí Porwardegaror uore iman ainné, ene ar bála bála nek amol ókkol goré, ene ar dase ei ítaralla buli hoódde en suaf ókkol diya zaibo, hoódde ze suafor hoódde ajor ókkol, ei neyamot ókkol honóte hótom noóibo, furoni nai. Te suk háçiyóre zettót Allar hañsé foóñsi mette dahá zaibo. Ulamaye keram ókkol hámica waz goré, mootor háitta duçíba zettót etunot siná zaibo, hone ki amol goijjó, bála amol goijjó de óile Allah taalar hañsé tuáñlla buli óre beca beci cánti, beca beci dase kúcir dase baes bonibo. Allar naformani goijjó, ocánti, ocánti dase kiyamot foijjonto tuáñtti ei ocánti zindigi fúrai zaibói. Te Allah Rabbul Alamine imandar ókkolore iñótti ehón hoiyé de hotá ibátti imandar ókkolore nelai félaiye. Zetará añár uore iman ainné ar bála nek amol ókkol goijjé, ene hítaralla buli óre dase beca beci ajor ókkol asé, hoódde gairu mamnun, ze ajor ókkol hoódde furoni nai, ene rukoiya nai. Allahu Akbar. Te tolla aziya eddur foijjonto Suratul Inshiqaqor mani añára hótom goijjí. Te fosón lagile Allah Subhanahu wa Taalar ayate korimare fúniyóre gom laiggé de óile uggúa like share goríba. Kiyólla Allah Subhanahu wa Taalar ei Kurane Korimor ayat ókkolore Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sóhi hádis Buhári Córifor, بلغوا عني ولو آية, eggúa ayat tuñí cíki faijjó, ar uggúa bái no cíke de híbare hoóde foóñsai do. hók asé. Te añára ene yó gan bazana, coraroti ókkol, mane endilla de asé mazak ókkol, oinno oinno kilip ókkol, bout de asé share gorí. Lekin Allar kalam, tuñí musolman, imandar, tuáñr kalam, tuáñre Allah taalaye keéngoríyore solto hoiyé de uggwá kanun ubodir kitab. Íbare Allah taalaye de asé diyé de uggwá kitab, Kalamullah Corif fúniyore tuáñttú íbare share goitté gali no lagon sa, etolla buliyore bec bec gorí share goríba. Allah taalaye de asé fúniyore fúniya no banai, hoiyore hoiya no banai, dunú torfótti amol goríbar toufik douk. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.